Tere tulemast vaatama videoülevaadet autokäed tabelitest. Minu nimi on Raido Puust. Sissejuhatusena, mis asi on autokäedi tabel? Autokäedi tabel on ka siin esilehel täiesti olemas ja tegemist on siis tabeliga, selle kõige klassikalisemas mõttes, mis võib sisaldada nii tekstilist kui numbrilist infot. Antud videos me vaatame siis autokäedi tabeleid täiesti nullist alustades, ehk kuna autokäedi tabel on stiilil põhinev, siis kuidas tabeli stiili luua, mis on selle omadused, seejärel kuidas meie poolt loodud stiili kasutada uue tabeli loomisel, seejärel vaatame tabelite laiendatud sisuvõimalusi, mis moodi sinna infot on võimalik kuvada, vaatame ka erinevaid viise, kuidas veel tabeleid saab luua, kasutades AutoCADi erinevaid töövahendeid, muuhulgas siis ka attribuutide väljavõtte tabelitesse. Kui üks tabel on tehtud ja see on standardne tabel oma veergude mõistes näiteks, siis peaksime vaatama ka võimalust, kuidas me saame seda taas kasutada erinevates joonistes. Peale seda vaatame tabelite eksporti-importi, mille üks väljund on tabelite tavaline kopeerimine, kleepimine tabelarvutusprogrammidest näiteks Microsoft Excel ja OpenOffice Calc. Viimase asjana tabelite juures vaatame tabelite linkimist, seda siis Microsoft Exceli näitel, mis siis väljendub selles, et me seome ära AutoCADi joonise ja Exceli tabelifaili ja emba kumba siis uuendatakse, uueneb ka kas siis AutoCADi joonises olev tabel või Excelis vastav lahter või lahtrid. AutoCADi tabel põhineb stiilil. Seega me alustame ülevaadet täiesti tühjast failist, kus meil on olemas standardne tabeli stiil ja meie loome sinna ühe lisaks. AutoCADi tabeli stiili akna me saame avada järgmiselt. Kas siis võtame riba pealt Annotate Tables ja Table Style või trükkime käsureale Table Style. Kui kasutame siin riba Annotate, seejärel Tables sektsioon ja saame avada siis Table Style dialoogi. Iga joonis sisaldab vähemalt ühte tabeli stiili. Üldjuhul on selle nimetus standard. Meil on võimalus seda vaikimisi stiili ära muuta või luua joonise mahtu täiesti uus omaette stiil. Ja seda siis kanda ka joonisest joonisesse, näiteks tehes seda joonise mallis. Tabeli stiili loomine on analoogne teksti stiili loomisele, mõõtketi stiili loomisele, ehk siis uus stiil luuakse olemasoleva põhjal. Et kui mul on siin hetkel valitud standard, siis uue tabeli stiili loon ma nupuga New. Minu käest küsitakse uue stiili nime, panen siin näiteks tabel ja seejärel continue. Seejärel saan defineerida tabeli stiilile omaseid parameetreid. Näiteks vasakus sektsioonis ma näen ühelt poolt tabeli eelvaadet, aga lisaks sellele saan ma muuta ära siis kas tabel kulgeb ülevalt all või alt ülesse. Nii et table direction on hetkel down, kui ma võtan siit up, tabel kulgeb alt ülesse, aga jätan siin down peale. Ja paremas sektsioonis ma näen tabelarvutusprogrammile sarnaseid viise, kuidas ma saan esitust, ehk siis tabeli esitust seadistada, muuta. Oluline erinevus on siin, et tabel on vaikimisi jagatud meil kolmeks alamosaks. Ja need nimetused või pealkirjad on näha ka siin eelvaates. On title, mis siis on tabeli pealkiri, on header, mis on tabeli veergude pealkiri, ja siis on andmestik, mis võib olla nii tekstiline kui numbriline, nii et data. Ja sellest lähtuvalt on siin alamstiilid, vastavate lahtrite stiilid, cell styles, nende samade nimetustega, title, ID ja data. Nii et me saame valides siit siis lahtri stiili näha, mis moodi see muudatus, mis me nüüd teeme, kajastub. Üldjuhul, kui ma teen esimest sissejuhatavat osa tabelite stiilide loomises, ma teen väga lihtsa näite. Ma võtan kõigepealt siit title lahtri stiili ja seejärel ütleme, et selle konkreetse lahtri taustavärv on oletame, et punane. Ma näen eelvaadet, et milline ta siis välja näeb. Lisaks sellele ma saan ära muuta ka teksti joondumist, alignment, format, formaati ja järgnevatel paanidel teksti poodes on siis jällegi tabelarvutusprogrammile sarnased võimalused redigeerida tabeli sisu välimust. Muuhulgas näiteks tekstpaani peal saan ma hüpata hoobilt teksti stiili aknasse ja redigeerida seal teksti stiili, mida tahan kasutada näiteks oma tabelis. Hetkel ma seda teha ei taha, panen cancel. Antud näites ma ei lisa selle title lahtri stiilile midagi enamat, vaid võtan järgmise, võtan hiide ja panen siin ka ainsa muudatusena värvitooni yellow. Ja seejärel võtan ka data ja panen siin omakorda nüüd rohelise green. Nii et veel kord antud tabeli stiili näide on puhtalt presentatsiooni iseloomuga, et muudatused paistaksid hästi välja. Ja sellega oleme ka tabeli stiili defineerinud. Pange tähele seda, et siin ma ei määra tabeli ridade või veergude arvu.
ka see eelvaate aken on selles mõttes lihtsalt eelvaate aken, see ei tähenda seda, et mu lõptabelis on kolm veergu või viis rida. Seda tehakse juba tabeli lisamisel, määratakse siis vastavalt ridade ja veergude arv. Nii et antud juhul ma panen OK-ga selle dialoogi kinni, mul on nüüd uus tabeli stiil, tabel. Ja see on ka hoobilt siis vaikimisi tabeli stiil, current table style. Seejärel lähen close ja välja. Tabeli stiil salvestatakse joonise mahus. Juhul kui neid eksisteerib, siis ma saan neid vaadata riba peal jällegi olles annotate ja siin on siis hüpik menüü, kus ma näen seda sama nimekirja ja saan siis valida enne tabeli loomist mulle sobiva tabeli stiili. Aga mõistagi saan ka hiljem seda olemasoleva tabeli juures ära muuta. Järgmisena vaatamegi, kuidas tabelit lisada. Tabeli lisamiseks kasutan ma käsku table ja selle käsu leian ma riba pealt annotate, seejärel tahvel tables ja siin on olemas käsk table. Aga võin ka käsurea peale trükkida siis lihtsalt table. Ma lähen kõigepealt mudel ruumi ja seejärel klikin siin riba peal table töövahendil. Nüüd avatakse meile dialog insert table ja mis ma siin siis teha saan? Kõigepealt ma saan ära muuta table style, aga jätan selle vaikimisi stiili, mis siin praegu on ka kuvatud. Seejärel ma saan määrata, kas ma soovin alustada tühjast tabelist Start from empty table või siis linkida see olemasoleva Exceli tabeliga. Aga selle jätame me edaspidiseks. Siin ma näen jällegi eelvaate akent ja paremal pool sektsioonis saan ma määrata siis muuhulgas, kuidas tabelit lisan ja ka veergude ja ridade arvu. Nüüd ka siin on mõned nüansid, mis tuleks üle vaadata. Esimene asi specify in certain point. See tähendab seda, et ma fikseerin veeru laiuse. Ja sõltuvalt veergude arvust on ka mul paigas tabeli laius. Kui ma võtan specify window, siis ma saan mõistagi tirides näidata tabeli suuruse. Nüüd emba kumba eelistada, see ei olegi nii oluline, et sõltuvalt joonisest ja kuhu me seda tabelit tahame näiteks mahutada, võib mõnel juhul osutada paremaks näiteks specify window, kuid antud juhul kasutame specify in certain point varianti. Nüüd veergude ridad arv. Veergudega on lihtne. Veergude arv on nii, nagu me seda oleme harjunud mõistma. Kuid ridade arvu juures on oluline märkida seda, et siin on kasutusel mõiste data rows. Kui tabeli stiili kirjeldasime, siis see märgitud seda, et tabel koosneb vaikimisi kolmest erinevast lahtri stiilist. Ehk siis on title, on hiide ja seejärel on data. Ja just seda roheliste ridade arvu tähendabki see data rows siin. Nii et ta ei kaasa veeru pealkirja ega ka tabeli pealkirja. Nii et ma jätaksingi võib-olla siin columns 5, data rows 5. Seejärel ma tulen selle juurde hiljem tagasi, kui me oleme ühe tabeli juba teinud. Mida tähendab see set cell styles? Jätan nii nagu hetkel paigas on. Ehk siis ma tahan näha tabeli pealkirja, ma tahan näha veeru pealkirja ja ma tahan siis näha mõistagi ka andme ridu. Ja seejärel klikin OK. Nüüd on hiire küljes mul see tabel. Teen kliki, kuhu ma tahan teda lisada. Olemas ta ongi. Ma näiteksin ka teist varianti. Kui ma võtan uuesti siit table ja oletame, et ma oma tabelis ei taha näha veeru pealkirjasid. Ehk siis see hiide, seda ei oleks, kollast rida ei oleks, mul on ainult tabeli pealkiri ja lisaks siis ka andmestik. Sellisel juhul ma redigeerin just seda sektsiooni siin. Nii et first row jääb title, second row võtan siit ka data. Te näete, et eelvaates kadus ära see kollane rida ja seejärel jällegi OK ja lisan nüüd siia kõrvale näiteks sellise tabeli. Nii et see kõik on puhtalt teostatav tabeli lisamise dialoogis. Aga selliseid tegevusi on võimalik redigeerida ka siis, kui juba tabel on loodud. Ja selle juurde me kohe ka läheme. Tabeli valimisel on oluline, kuidas teda valida. Üks võimalus on see, et ma valin tabeli selle joonelt, ehk siis need mustad jooned antud juhul. Klikides suvalisel joonel on mul tabel avatud selliselt, et ma saan redigeerida näiteks veergude laiuseid või ka tabeli üldist laiust, ridade kõrgust ühtlaselt. Nii et need sinised objekti punktid võimaldavad mul redigeerida ridade veergude laiuseid kõrguseid. Samas, kui ma hiirega klikin lahtri sees, siis ma saan lahtrisse juba midagi trükkida, mingi väärtuse, kas tekstilise või arvulise. Ja siin tuleb tähele panna ka seda, et kui ma olen lahtris klikinud, siis properties aken näitab mulle kahte sektsiooni. On siis cell sektsioon ja on content. Need on need samad seadistused, mida me saime teha tegelikult ka juba tabeli stiilis, kuid siin on võimalik seda nüüd üle kirjutada või muuta. Ja need seaded kehtivad siis
lahtrikujundusele ja content kehtib siis sisukujundusele, muuhulgas siis näiteks teksti kõrgusele, teksti stiilile ja nii edasi. Nii et veel kord oluline on see, kuidas me tabeli valime, kas joonest või siis lahtris. Meil on võimalik korraga valida ka mitu lahtrit, selleks ma hoian all vasaku tiireklahvi, liigun lahtri peale, mida tahan ka kaasata ja tõmban lihtsalt hiirega üle. Siis on valitud mitu lahtrit korraga ja muuta näiteks nende esitust. Võibolla soovin ära muuta näiteks värvitooni. Kustutan selle kõrval oleva tabeli ära. Nüüd vaatame lähemalt, kuidas me saame siia siis andmeid sisestada. Andmeid sisestamine käib väga lihtsalt. Ma valin lahtri välja ja panen näiteks siia mingisuguse pealkirja, osa 1, osa 2. Ja seejärel saan siia trükkida väärtuseid näiteks 5, 6, suvalisi numbreid, saan nooleklahvidega liikuda ühelt lahtrit teisele kiirelt. Ja lisaks sellele, et ma saan neid väärtuseid trükkida, mul on võimalus ka neid väärtuseid näiteks summeerida, korrutada, ühesõnaga teha matemaatilisi tehteid, nii nagu me oleme harjunud tegema tabelarvutusprogrammis. Lihtsalt tehted me oskame kõik teha, no näiteks kuidas liita väärtuseid, võin panna võrdusmärgi ja seejärel me näeme siin ka siis tabeli lahtri koordinaate nii öelda, et meil on siin C veerg ja seejärel on siis read, need on siis numerdatud siin, nii et me peame seda vaatama näiteks C3, seejärel paneme näiteks plussmärgi ja C4, enter ja on arvutatud meil see välja. Ja juhul, kui on tegemist arvutatud väärtusega, näidatakse seda hallil taustal. Kui ma teen nüüd uuesti selle kliki, siis ma näen, milline valem selle taga peitub. Ja näitan siin kohe ka näiteks teist võibolla klassikalist valemit. Selleks on summa, nii et panen sum, seejärel sulud ja panen näiteks siis C3 kuni näiteks C5. Ja summeeritakse antud juhul siis nüüd C3-st C5-ni. Võin seda parandada, täiendada, panen siia näiteks C6, nüüd summeeritakse need lahtrid siis C3-st C6-ni. Ja mõistagi, kui ma nüüd redigeerin mingit väärtust, ma panen nüüd kõigepealt siin keskele joondu, mild center. Kui ma redigeerin näiteks väärtust, panen siia näiteks 61, siis muutub ka see summa väärtus või ükskõik, mis tehtega ma olen siin midagi arvutanud. Kui lähteväärtus muutub, muutub ka see väärtus. Nii et sellised on lihtsad lisamise võimalused tabelisse siis teksti ja numbrite poole pealt. Nüüd sai mainitud seda, et tabelit on võimalik ka hiljem redigeerida näiteks ridasid ja veerge lisada. Selleks ei ole midagi lihtsamat kui valida kõigepealt lahter, kuhu ümbrusesse me tahame uut rida või veergu lisada. Seejärel riba kasutades on siin nüüd table cell, ehk siis peidetud riba baan. Ja siin on olemas mul töövahendid ridade kohta, veergude kohta, saan neid lisada, kustutada näiteks. Ta on siia B-veerust vasakule lisada ühte veergu, võtan insert left, on siis uus veerg lisatud. Kui ma tahan näiteks mingit rida kustutada, näiteks on see kolmas rida siin, võtan delete rows, kustutatakse, summaarne väärtus kohe muutub, sellepärast, et enam seda väärtust ei eksisteeri. Selline näeb välja lihtsate tegevuste läbiviimine AutoCADi tabelis. Üsna sarnane sellele, mida me oleme harjunud tegema mõnes tabelarvutusprogrammis. Kui eelnevas näites vaatasime AutoCADi tabelites tehtavaid lihtsaid tegevusi, siis nüüd vaatame natukse keerulisemaid. Aga need annavad ka jumet AutoCADi tabelitele, et just sellepärast neid siis kasutada oma edasistes joonistes. Ma võtan lahti teise faili ja selles failis on meil väga lihtsalt tehtud üks gruntide jaotusplaan. Need gruntid on siin siis tehtud polujoontega, neil on properties aknas näha meil pindala. Et seda pindala nüüd siit välja võtta, ja me võime teha seda käsitsi, vaadates properties aknas seda väärtus, seejärel kirjutame selle näiteks tavalise tekstina kuskile AutoCADis olevasse tabelisse. Aga selleks on hoopis lihtsamaid võimalusi ja siin ka seda vaatame. Kõigepealt ma teen ühe tühja tabeli, panen see tabelisse ka mingisugused pealkirjad, näiteks krundi number ja siia panen pindala. Ja soovin siis vastavalt näidata nende kruntide pindalasid selliselt, et ma ei peaks seda käsitsi siia sisse trükkima, aga et AutoCAD minu ees selle loeks objektilt. Selleks ma saan kasutada töövahendit field ja leiaksin ma selle siis riba pealt insert field või siis käsurea peale field trükkida. Tegemist on jällegi käsuga, mis on olnud AutoCADis juba mõnda aega, mitu versiooni tagasi. Ja selle kasutamiseks siis ma valin kõigepealt lahtri, seejärel klikin field nupul, kui siis kasutada riba. Ja kuvatakse mulle siis järgmine dialoog, field nimeline. Siin ma võtan filtrina object, seejärel keskmises veerus on object type, klikin nupul select object. Milliselt objektilt ma infot tahan lugeda, näitan ära objekti,
Kuna tegemist on polujoonega, siis polujoone juures ma näen selliseid parameetri, mis on siin keskmises tulbas loetatud. Need samad parameetrid on ka properties aknas meil näha. Ja siit võtan siis mind huvitava parameetri aaria. Ma näen eelvaates tõepoolest, see on see väärtus, mida ma tahan saada. Mul on võimalus muuta näiteks siin precision kastis siis täpsust, et kui täpselt ma soovin seda näidata. Antud nüüd jääb 1, koht. Seejärel okei ja see väärtus on mul siin kastis olemas. Ma jätkan, ma lisan ka siia teise lahtrisse pindala, sellel kõrvalt olevalt siis krundilt. Et võtan jälle field, object, näitan ära objekti, 1, koht ja okei. Praegu see hetkel on üsna sarnase pindalaga ja ehkki kuju on siis erinev. Ja. Kuid asja võlu peitub nüüd selles, et kuna see info, mis siin on hallil taustal, pärineb objektidelt, ehk siis on objektidega seotud, siis kui midagi tehakse nende objektidega, siis ka need on võimelised uuendama väärtuseid. No näiteks ma võtan siin kaks krunti valikusse ja oletame, et tegelik nende kahe krundi vaheline piir on midagi muud. Et ma nihutan nüüd seda näiteks vasakule poole ja pange tähele, mis juhtub nende väärtustega. Kui praegu on 712 enam vähem mõlemad, nihutan, seejärel teen joonisele regenerate või siis salvestan joonise RE käsureale ja ma näen, et pindal on uuenenud hoobilt. Nii et läbi field käsu saan ma kasutada infot objektidelt. See on siis üks võimalus, mida võib tabelite juures väga edukalt kasutada. Field tegevusega ma saan lisada lisaks objektidelt ka näiteks joonise infot, joonise asukoha infot, väga erinevat infot. Näiteks, kus me kasutasime field käsku, on ikkagi mõnevõrra tülikas nüüd need kõiki pindalasid siin valida, see info sisse tabelisse lisada. Selleks me teeme läbi selle sama näite, kuid kasutame nüüd üht teist AutoCAD käsku, mis on võimeline automaatselt lugema väga paljudelt objektidelt sarnast infot ja selle põhjal tegema ka tabelit. Ma avan selleks teise näite faili, mis näeb välja selles mõttes sama, mis ka eelmine. Ainult paigutus on veidi teine. Ma lähen mudeli ruumi. Kui ma soovin lugeda korraga mingitelt üheliigilistelt objektidelt infot ja selle põhjal tabelit teha, siis ma kasutan käsku extract data. Käsureale trükkides on väga lahe käsu nimi eat text, aga riba pealt võtan siis insert linking extraction ja extract data. Nii et võtan insert, seejärel extract data. Avatakse meile lisadialog, samhaaval juhendab meid lõpuni välja. Antud juhul data extraction näol on tegemist siis töövahendiga, mis on võimeline edaspidiseks salvestama neid samme, mida me teeme, nii et näiteks sama tüübiliste jooniste juures oleks edaspidi meil oluliselt lihtsam seda tabelit välja võtta, ehk siis veerud on ju samad, ainult et info seal sees on muutunud. Selleks on create a new data extraction antud juhul, nii et next. Küsitakse meie käest nüüd, kuhu see niinimetatud mall salvestada, tegemist on omaette failiaiendiga, txe. Ma panen desktopi peale, panen nimeks siin pindalad, save. Ja järgnevas aknas on meil võimalus valida siis, kust seda infot loetakse. Ta vaikimisi näitab meile hetkel aktiivset joonist, aga mul on võimalik panna ka terve kataloog AutoCAD joonised, kus ta mingit infot peab otsima, või siis üksikud joonised erinevatest kataloogidest. Mul on võimalik piiritada seda nii, et ma valin ainult mingi objekti, mitte et tervet joonist korraga analüüsitakse, sest kui on väga mahukad joonised ja väga palju objekte blokke on seal joonises, siis võtab järgmise sammu juurde liikumine kindlasti arvuti ressurssi. Antud juhul on meil väga lihtne joonis, nii et ma panen siin nexti peale jälle ja seejärel AutoCAD näitab, mis tüüpi objekte ta leidis. Objekti tüüpe eristatakse siis graafiliste objektide näol ja lisaks siis ka AutoCAD blokid. Kuna meil need krundijooned on siin tehtud polujoonega, siis huvitabki meid just see polulain. Nii et ma võtan linnuksed mujalt eest ära, polulain. Nüüd muidugi tuleb siin rõhutada seda, et kui jällegi on keerukamad joonised, siis polulain käsuga või seda tüüpi objekte võib olla meil oluliselt rohkem. Et siis aitab näiteks filtri kasutamine, kus krundi polujooned on siis lisatud omaette kihile ja see läbi on meil väga lihtne jällegi seda sama töövahendit kasutada, et saab infot lugeda. Filtreeritud kujul siis juba. Ma panen next nüüd ja nüüd näidatakse mulle jällegi analoogset akend field dialoogile, ehk siis see kuvab mulle, mis infot ma saan välja võtta nende objektide kohta. Ma võtan siin ülanurgas kõigepealt uncheck all ja mind huvitab just siis pindala aaria. Seejärel panen next. Nüüd ma olen eelvaadet. Mõistagi polujoonel kui sellisel ei ole AutoCADis nimetust ja seetõttu see name veerg on siin selles mõttes ebaoluline.
Ja see countveerg on abiks siis, kui meil on sarnaseid objekte, mis terve rea ulatuses omavad sarnaseid parameetreid. Kuna meil siin igal polujoonel on omaette pindala väärtus, siis ei ole võimalik neid kokku lugeda. Seetõttu antud juhul see countveerg ei ole meile oluline, kuid kui näiteks tahame kasutada seda töövahendit selleks, et mingisuguseid blokke kokku lugeda, mitu korda on need sisestatud, siis on ta väga mõnus töövahend jällegi. Nii et ma võtan siit ära Show count kolum jääb selline pilt mulle. Seere klikin next. Nüüd on mul võimalus valida, kas ma tahan siis luua selle eelvaate põhjal AutoCADi tabelit, panen linnukse Insert Data Extraction Table into Drawing ja kas soovin ka sellest infost teha automaatselt kohe siis tabelarvutusprogrammi faili. Sellisel juhul panen ka siia linnukse Output Data to External File. Antud juhul ma seda ei tee, panen lihtsalt Next. Seejärel saan valida nüüd loodavale tabelile stiili. Tabeli stiilidest me rääksime eelnevalt. Jätan selle standardi peale siin, panen jälle Next. Ja seejärel ta siin hoiatab lihtsalt, et kui ma nüüd klikin Finish nupul, siis küsitakse minu käest, kuhu ma seda tabelit tahan sijastada sijastuspunkti teisõnu. Nii et tegemist on üsna pika tabeliga, sellepärast, et meil on siin terve rida krunte ja need kõik on ülevalt alla loetletud siin vastavate pindaladega. Ja näiteks, kui ma tahan teada saada nüüd kiirelt, mis on kogu pindala siin, need lahtrid siin on vaikimisi lukus, ehk siis kuna on lingitud objektidega see tabel, et siis kogemata ei muudaks. Ta on unlocked kõigepealt ja panen siia näiteks kokku. Ja seejärel 67 on viimane väärtus ja esimene väärtus on meil 3. Et jällegi teen selle lahtri ka lukust lahti ja panen nüüd võrdusmärk sum ja seejärel B3, B67 sulg kinni ja saan, et kokku on mul siin peaaegu 54 000 ruutmeetrit. Nii et selliselt on võimalik kiirelt saada infot summeeritud kujul või siis filtreeritud kujul erinevate objektide kohta. Ja ka siin kehtib sama asi, et kuna on tegemist objektidega lingitud tabeliga, siis kui ma nüüd muudan midagi, oletame, et ma teen ühe vähe lihtsa näite, et olgu nüüd, et kõik need krundid kahanevad. Ma kasutan siin scale käsku AutoCADis ja vähendan seda joonis siin kaks korda, panen 0.5 skaalaks ja nüüd, kui ennist oli mul see 54 000, kui ma nüüd seda tabelit uuendan, parem klõps, peale tabeli valimist, ütlen Update Table Data Links, siis ma näen, et ka siin on siis need väärtused vähenenud. Nüüd on siis kokku 13500. Nii et sellised on siis võimalused läbi selle Extract Data töövahendi käsureaalt Eat Text. Nüüd järgnevalt vaatame tabelite taaskasutust. Taaskasutuse all ma mõtlen seda. Ma teen kõigepealt lahti siin uue faili. Kui ma olen teinud mingisuguse tabeli, mida tahan kasutada näiteks ka edasistes joonistes, oletame, et mul on standardne korrusmaja korteri tabel, mis siis sisaldab mul infot mingi standardse korteri kohta, nende pindalade kohta, kus siis on just üks elutuba, üks magamistuba ja nii edasi. Nüüd, et seda tabelit kopeerida ühest failist teise, see on tehtav, kuid alati ma ei leia võibolla seda tabelit väga kiirelt üles, nii et aja kulu. Kuid lihtsam viis on see, et ma teen sellest tabelist töövahendi. Töövahendi teen ma AutoCADis siis läbi Tool Palettes paleti. Ma avan Tool Palettes, mis on siis Ctrl plus 3, või leian sellega siis siin View paani pealt ja Tool Palettes. See Tool Palettes on siis keskne koht, kuhu ma saan koondada erinevaid AutoCADi töövahendeid. Muu hulgas siis ka tabeli töövahendeid või siis tabeli stiili. See on nüüd sõltumatu siis joonisest, mille ma parasjagu olen avanud. Nii et ta on alati ühesugune joonisest joonisesse. Kuidas ma saan teha nüüd sellest tabelist töövahendi? Ma valin tabeli ja seejärel paremat klahvi all hoides tiirin selle nüüd siia tööriistaplatile, kuniks ta on musta horisontaalset joont, lasen lahti. AutoCAD näitab mulle, et jah, ta tegi mulle nüüd töövahendi, nimetus on table. Seejärel ma saan seda kasutada nüüd edasistes joonistes. Ma saan seda kasutada mõistagi siin samas joonises, aga mis tahes teises joonises. Kui ma klikin sellel töövahendil, ehk siis teen vasaku kliki ja lisan selle tabeli, siis ma näen, et vaikimisi ta näitab mulle ainult siis, ütleme siis ridade ja veergude jaotisi. See, mis oli originaal tabelis kasutusel. Nüüd kui ma tahan, et mul oleks näha ka tekstiline osa, et ainult numbriline osa on see, mis muutub mul mingis teises standardses korteris, siis selleks ma redigeerin seda töövahendit. Ma teen töövahendil parema klõpsu, võtan properties, kerin siin avanemas dialoogi aknas veidi alla poole ja ütlen nüüd, et näidaku ka label cells, panen yesi peale, okei. Ja nüüd kasutan seda sama töövahendit ja nüüd ma näen, et
Hopsti, ka info, tekstiline info on mul olemas ja saan siit kiirelt jätkata nüüd kas siis näiteks field käsuga või käsitsi trükkides need väärtused sisse ja tabelit niiviisi lõpuni viimistada. Ja kuna tabel põhineb siis veel kord tabeli stiilil, siis tabeli stiile on väga lihtne ühest joonisest teise tõsta ka Design Center vahendusel. Design Centeri saame avada näiteks Ctrl plus 2 klahvi kombinatsiooniga ja lihtsalt näitan siin, et need joonised, mis meil on siin lahti hetkel, et meil on igas joonises alati ka olemas sektsioon Table Styles, kus ma näen siis parasjagu neid tabelistiile, mis siin hetkel eksisteerivad ja saan siit väga lihtsalt ühe tabelistiili võtta ja tiiritada joonisesse üle ja kasutada seal. Tabelite ekspordiga oleme vast kõige rohkem kokku puutunud just tavalise copy-paste käsuga. Näiteks oleme valinud siis tabelarvutusprogrammi, olgu selleks siis Microsoft Excel või OpenOffice Calc, kopeerides sealt tabeli lahtreid ja kleepides neid siis AutoCAD joonisesse. Kuid ka selle tegevuse kasutamisel on erinevaid võimalusi. Ja siin näites ma näiteksingi just siis Paste Special alternatiivset võimalust. Ma kõigepealt avan Exceli faili, kus mul on olemas mingisugune tabel. Tabel on avatud Excelis. Kopeerimine, kleepimine käib selles mõttes väga lihtsalt. Ma valin lahtrid, mida tahan kopeerida. Võtan näiteks siin klahvi kombinatsiooni Ctrl-C. Seejärel lähen AutoCAD-i ja panen siin siis näiteks mudelruumis Ctrl-V. Ja see tabel lisatakse meil selliselt tehes pildina. Ehk siis mul ei ole võimalik seda redigeerida. Ei saa tekst redigeerida, ei saa arvväärtus redigeerida ja nii edasi. Seetõttu ongi alternatiivseks võimaluseks meil Paste Special. Nii et mul on endiselt arvuti mälus siis see, et ma kleepisin Excelist mingi tabeli osa. Aga nüüd selle asemel, et ma panen Ctrl-V, ma lähen Home paani peale ja võtan Paste ja Paste Special. Ja sellisel juhul visatakse meil ette Paste Special dialog, võtan siit AutoCAD Entities ja panen nüüd OK. Ja lisan nüüd selliselt selle tabeli. Ja mis on see plus? Plus on see, et nüüd on AutoCADis meil Exceli tabel AutoCADi tabelina. Ehk siis pange tähele, kõik lahtrid on eraldi valitavad, ma saan muuta nende esitust, ma saan vaadata näiteks millist valemit kasutati selle tabeli juures ja nii edasi. Nii et seda saan teha Paste Specialiga. Samas tuleb rõhutada seda, et Paste Special töötab nüüd MS Exceliga, aga OpenOffice Calc tarkvaras ta ei tööta, ehk siis teisõnu, kui ma avan OpenOffice'i ja võtan siit Ctrl-C ja panen siin nüüd Paste ja Paste Special, võtan AutoCAD Entities, OK ja lisan selle tabeli, siis sellisel juhul ma saan kleepimisel AutoCADi objektid küll, ja, kuid nendeks ei ole AutoCADi tabel, vaid siis ühelt poolt AutoCADi graafilised jooned, polulain ja siis tavaline tekst. Mis selles mõttes on kindlasti parem, kui see pilt, kui ma tahan ikkagi midagi redigeerida, sest veel kord pildi juures ma ei saa mitte midagi redigeerida, aga siin on vähemasti võimalik mul ühteist teha, värvi muuta, mingid väärtused üle kirjutada ja nii edasi. Nii et veel kord Paste Special. Nüüd see on siis põhimõtteliselt tabelite import. Tabelite eksport on selles mõttes lihtsam või universaalsem. Siin on jällegi üks olemasolev AutoCAD tabel ja tabeli eksport väljendub selles, et ma tahan näiteks seda nüüd vaadata või lisada või avada siis mõnes tabelarvutusprogrammis. Teen seda nii, et kui tabel on valitud, teen parema klõpsu ja mul on siin valik eksport. Klikides selle nupul, mul avatakse dialoog ja selles dialoogis te näete, et faili tüüp, mida eksportiteks on CSV. CSV on universaalne, ütleme siis tabeli formaat, kuid samas tuleb rõhutada ka seda, et tegemist on sisuliselt teksti failiga, ehk siis formaate kui selliseid üle ei kanta. Mida tähendab formaat, kui ma näiteks olen teinud siin selle lahtri punase taustaga ja soovin seda tabelit nüüd eksportida, võtan export, salvestan selle näiteks desktopi peale, tabel 2, save ja nüüd avan selle faili siis, mis siin desktopil on, näiteks Exceliga, siis ma ei näe siin seda, et mul on taust punane. Aga samas info on kõik õigest üle kantud, see info on ära jaotatud vastavalt lahtrile, nii et ei ole neid omavahel kokku kantud. Nii et eksport käsuga saan siis AutoCADis olevaid tabeleid üle kanda tabelarvutusprogrammi.
Kui me siiamaani vaatasime tabelite importi ja eksporti selliselt, et meil on sama info põhimõtteliselt kahes eraldi kohas, siis mõnel juhul on see kriitilise tähtsusega, et meil oleks alati õige uuendatud info siis mõlemas asukohas. Ja selle jaoks ongi mõeldud siis AutoCADis tabelite linkimine. Ma teen selleks lahti siis uue faili, tabelite linkimine või lähtejoonise. Tabelite linkimine käib töövahendiga data link ja selle data link töövahendi me leiame insert paani peal, on siin siis linking and extraction data link. Klikin nuppul. Avanevas dialoogis ma saan luua siis ühe joonise kohta kui palju tahes linke. Eks mul võib olla ju ühte TVG joonisesse toodud väga erinevaid Exceli tabelid või tabeli osasid. Antud juhul ma teen ühe lihtsa linki ühe Exceli tabeli töölehega. See töötab nüüd ainult Microsoft Exceliga, ehk siis ka siin ütleb, et create a new Excel data link, isegi kui meil on OpenOfficeiga salvestatud tabelid XLS formaati, aga Excelit ennast installeeritud ei ole, siis seda töövahend kasutada ei saa. AutoCAD annab meile sellise pehme vea teate. Nii et loon kõigepealt linki, create a new Excel data link, panen siia nimetuse näiteks link, OK. Seejärel palutakse meil valida file, siis Exceli file. Valin siin 18 calculations faili, mida me oleme enne ka juba näinud. Nüüd, kas ma tahan linkida sellest failist ühte konkreetset töölehte? Siin on selleks nimekiri siis vastavalt sheet 1. Kui on seal rohkem töölehti, saan seda siit valida. Või kui soovin näiteks linkida ainult mingit osa sellest tabelist, võtan link to range ja näitan ära selle vahemiku. Mõistagi ma võin julgelt kasutada link entire sheet ka juhul, kui mul tabel ei hõlma kõiki ridasid. No ei ole mõeldav ju, et me toome sisse siin Excelist kõik need read 64 000 vist. Ja? Nii et AutoCAD saab ise aru, kus see tabel lõpeb. Nii et ma võin julgelt panna siia link entire sheet. Ja seejärel okei. Okay. Link on sellega loodud, nüüd ma tahan seda tabelit sellest linkist ka lisada AutoCAD joonisesse. Panen sellest dialoogist OK ka välja. Selleks ma lähen siin mudeliruumi ja kasutan tavalist tabeli lisamise töövahendit, mida me oleme eelnevalt juba vaadanud, table. Klikin sellel table peal ja kui eelnevalt me alustasime tabeli loomist start from empty table, siis nüüd from a data link. Ja siin hüpikmenüüs on olemas meil juba siis üks link, kui oleks neid rohkem, saan siis rohkema vahel valida. Saan hüpata siit otse ka selle meie poolt käsitletud dialoogi juurde, nii et embo kumba, ma võin alustada ka selle insert table dialoogiga ja seejärel lisan selle tabeli joonisesse, näitas ära asukoha. Nüüd see tabel on linkitud, millele viitab ka see, et tabeli lahtrid on lukus, ehk siis kui ma mõne lahtri valin, on mul hiire kursori juures tabaluk. See on lihtsalt meile, no, ütleme hoiatuseks, et me kogemata ei hakkaks seda infot siin redigeerima, et kuna see info tuleb kuskilt välisest failist. Linkitud tabeleid ma saan uuendada kahte pidi. Ehk siis ma võin selle muudatuse teha Exceli failis ja seejärel uuendada AutoCADis või võin teha siis muudatuse AutoCADis ja see info saata välja Exceli faili. Ja vaatame kõigepealt siis seda varianti, kui Exceli failis keegi midagi muudab. Exceliga siis kõigepealt avab selle faili, millega on meil joonisesse info linkitud. Ja vaatan näiteks seda esimest lahtet, kus on siin mul 1500. Panen siia väärtuse näiteks 1, seejärel salvestan selle tabeli, panen selle tabeli kinni, teen Exceli väiksemaks ja AutoCADi joonises olles AutoCAD kuvab mulle juba teata, et aha, linki on uuendatud või siis linkiga seotud faili on uuendatud. Et kas ma soovin seda uuendada? See on sarnane teavitus, mis ka XREF-idega, välisfailidega. Nii et selles mõttes ei ole midagi uut. Nii et väga mugav. Ma klikin lihtsalt Update Tables Using, see data link. Peale linki kontrollimist on see väärtus mul siin ka uuendatud. Tõesti on 1.0. Kui ma tahan seda infot aga vastupidiselt muuta, siis ma kõigepealt avan lahtri, näiteks selle sama lahtri, kus siis ka tegin selle muudatuse Excelis, võtan siit cell locking, ehk siis võtan luku maha, unlocked, ja panen näiteks siia nüüd väärtuse 100. Nüüd, kuidas ma saan seda infot väljapoole saata? Selleks ma kasutan töövahendeid jällegi insert paani peal ja linking and extraction tahvli peal. Siin on olemas käsk upload to source. Klikides selle nupul upload to source, mult kõigepealt palutakse valida tabel, siis millega seotud linki ehk Exceli faili uuendatakse. Nii et valin selle tabeli, seejärel enter ja käsuridaga näitab, kas ta selle linki leidis üles ja kas tal õnnestus sinna ka kirjutada. Eks näiteks, et ei olnud see fail kellegi poolt avatud. Nüüd ma võin kontrollida juba Exceli failis, kas see väärtus ka sinna saadeti. Võtan selle XLS faili lahti ja tõepoolest näen, et ka Exceli failis on see väärtus 100, see, mille ma AutoCADis märkisin. Nii et selliselt töötab linkimine AutoCADi tabeli
ja Exceli faili vahel. Väga mugav viis hoida samasugust infot erinevates failides. Nüüd see lõpetab ka põgusa ülevaate siis AutoCADi tabelite funktsionaalsusest. Sellega tõmbaks ka otsad kokku. Tänan, et viitsisite ära kuulata, vaadata ja loodetavasti leidsite endale 1,2 huvitavat, põnevat, järele proovimiseks kasulikku ja eks siis edaspidiste kohtumisteni.